Vanessa, surnommée affectueusement Vanny par ses amis proches, avait toujours eu un lien particulier avec la nature. À 22 ans, elle se sentait le mieux au milieu des champs, entourée de terre humide, de vaches et de poules. Le doux chant des oiseaux et l'odeur de la terre après la pluie lui apportaient une paix intérieure qu'elle ne trouvait nulle part ailleurs. Son petit ami, Léo, était tout le contraire. Pour lui, la nature se résumait à un parc urbain avec Wi-Fi gratuit. Un week-end, à sa grande surprise, Léo accepta de l'accompagner dans un gîte appartenant à un ami. Elle était ravie, espérant que cette escapade lui permettrait de découvrir une autre facette de son compagnon. En arrivant, elle fut émerveillée par le paysage, une maison en bois rustique, une vaste véranda et l'odeur alléchante d'un barbecue qui crépitait déjà. C'est à ce moment-là qu'elle fit la connaissance de Tico, le cousin de Léo. Les deux hommes semblaient venir de mondes totalement différents. Tandis que Léo était vêtu d'une chemise polo impeccable et de baskets blanches, Tico arborait une tenue décontractée, des bottes en cuir, un short camouflé et un sourire chaleureux qui illuminait son visage. Il avait ce charme naturel, une prestance qui attirait l'attention sans qu'il n'ait à faire d'efforts. Vanessa ne pouvait s'empêcher de le remarquer. Tico avait des bras musclés, un accent du sud qui lui donnait un air encore plus séduisant, et une manière de parler qui la mettait à l'aise. Il respectait tout le monde et avait une histoire fascinante, pleine d'anecdotes sur la vie à la campagne. Au fur et à mesure que la soirée avançait, elle se surprit à rire à ses blagues et à apprécier sa compagnie. Léo, absorbé par son téléphone, ne semblait pas réaliser l'alchimie qui se créait entre sa petite amie et son cousin. Vanessa, quant à elle, se sentait tiraillée entre son affection pour Léo et l'attrait indéniable qu'elle ressentait pour Tico. Elle se demandait si Léo avait déjà eu l'occasion de voir le monde à travers les yeux de quelqu'un comme Tico, quelqu'un qui vivait pleinement chaque instant. Alors que la nuit tombait, le groupe se rassembla autour du barbecue. Les rires et les discussions fusaient, et Vanessa se retrouva à côté de Tico. Ils échangèrent des histoires sur leurs vies respectives, et elle apprit qu'il avait grandi dans un petit village du sud de la France, où la vie était simple mais pleine de joie. Chaque mot qu'il prononçait semblait résonner en elle, éveillant des sentiments qu'elle n'avait pas anticipés. Tu sais, Vanny, la vie à la campagne, c'est comme un bon vin, dit Tico en lui lançant un regard complice. Ça prend du temps pour se bonifier, mais une fois que c'est fait, c'est inoubliable. Elle sourit, touchée par sa métaphore. Je comprends ce que tu veux dire. La nature a cette manière de nous rappeler ce qui est vraiment important. Léo, réalisant qu'il était un peu à l'écart, tenta de se joindre à la conversation, mais il était évident qu'il ne partageait pas le même enthousiasme. Vanessa se sentait de plus en plus en phase avec Tico, et chaque échange renforçait ce lien naissant. Les rires, les regards échangés, tout cela créait une atmosphère électrique entre eux. La soirée se poursuivit, et alors que les étoiles brillaient au-dessus d'eux, Vanessa se surprit à rêver d'une vie différente, d'une existence où elle pourrait se libérer des contraintes de la ville et se plonger dans la simplicité et la beauté de la nature. Tico semblait incarner tout ce qu'elle désirait, et elle se demanda si elle était prête à explorer ce chemin. Les heures passèrent, et le groupe commença à se disperser. Vanessa, encore sous le charme de la soirée, se retrouva seule avec Tico sur la véranda. Leurs regards se croisèrent, et elle sentit une tension palpable dans l'air. C'était comme si le monde autour d'eux avait disparu, ne laissant que cette connexion unique. Tu es vraiment différente des autres, Vanny, murmura Tico, sa voix douce et sincère. J'aime ta passion pour la nature. Ça me rappelle pourquoi j'aime vivre ici. Elle se sentit rougir, touchée par ces mots. Merci, Tico. C'est rare de rencontrer quelqu'un qui comprend vraiment ce que cela signifie. Ils restèrent là, à discuter sous le ciel étoilé, chacun conscient de l'importance de ce moment. Vanessa savait qu'elle devait faire un choix, mais pour l'instant, elle voulait simplement profiter de cette connexion, de cette magie qui flottait dans l'air. La soirée battait son plein, et Léo,
absorbé par son téléphone à la recherche d'un signal, ne se rendait pas compte de ce qui se passait autour de lui. Tycho, en revanche, ne perdit pas de temps et se dirigea vers Vanessa avec un sourire engageant. « Tu es Vanessa, n'est-ce pas ? Léo parle tellement de toi, lança-t-il avec une voix chaleureuse. Ils commencèrent à discuter de tout et de rien, des plantes qu'ils aimaient, des chevaux qui parcouraient les champs environnants. Vanessa se sentit soudainement à l'aise, comme si elle retrouvait une partie d'elle-même qu'elle avait perdue depuis longtemps. La conversation entre eux s'enflammait, et elle se surprit à rire de bon cœur, une sensation de légèreté l'envahissant. Après quelques verres de cette bière dorée, qui commençait à lui donner un peu de courage, Tycho la regarda avec une lueur malicieuse dans les yeux. « Ça te dirait de faire un tour ? Je connais un petit coin magnifique pas loin d'ici. » Léo, toujours concentré sur son écran, ne remarqua même pas leur échange. Vanessa, emportée par l'enthousiasme de Tycho, acquiesça avec un sourire. C'était le début d'une aventure inattendue. Ils s'enfoncèrent dans la forêt, le temps était doux, légèrement nuageux, créant une atmosphère presque magique. L'air était chargé d'humidité, et l'odeur des feuilles vertes et de la terre humide les enveloppait, à la fois romantique et un peu sauvage. Alors qu'ils marchaient, la conversation coulait naturellement, comme un ruisseau paisible. Tycho riait de ses histoires, et elle se sentit vraiment comprise, comme si leurs âmes vibraient à l'unisson. À un moment donné, le sentier devint plus étroit, et Tycho tendit la main pour l'aider à passer un épais buisson. Leurs doigts se frôlèrent, et Vanessa ressentit une étincelle. C'était un contact simple, mais chargé de promesses. Elle leva les yeux vers lui, et dans ce regard partagé, elle vit une compréhension mutuelle, une connexion qui semblait transcender le moment présent. « Tu sais, j'adore cet endroit, » dit Tycho, sa voix douce résonnant dans l'air frais. « C'est ici que je viens quand j'ai besoin de réfléchir. La nature a ce pouvoir de nous apaiser, n'est-ce pas ? » Vanessa hocha la tête, son cœur battant un peu plus vite. « Oui, c'est vrai. J'ai toujours ressenti un lien fort avec la nature. C'est comme si elle me parlait. » Ils continuèrent à marcher, échangeant des anecdotes sur leurs vies respectives, leurs rêves et leurs passions. Chaque mot prononcé semblait tisser un lien plus fort entre eux, et Vanessa se surprit à imaginer un avenir où elle pourrait vivre librement, loin des contraintes de la ville, entourée par la beauté de la nature. Tycho incarnait tout ce qu'elle désirait, et elle se demanda si elle était prête à explorer ce chemin. Alors qu'ils avançaient, le ciel commença à s'assombrir, et une légère brise se leva, apportant avec elle le parfum des fleurs sauvages. Ils s'arrêtèrent un instant pour admirer le paysage, et Vanessa se sentit submergée par l'instant. Tycho se tenait à ses côtés, et elle pouvait sentir la chaleur de sa présence. « C'est magnifique ici, » murmura-t-elle, la voix emplie d'émerveillement. « Oui, ça l'est, » répondit Tycho, son regard fixé sur elle. « Mais c'est encore plus beau avec quelqu'un qui apprécie vraiment cet endroit. » Leurs regards se croisèrent à nouveau, et Vanessa sentit une tension palpable dans l'air. C'était comme si le monde autour d'eux avait disparu, ne laissant que cette connexion unique. Elle savait qu'elle devait faire un choix, mais pour l'instant, elle voulait simplement profiter de cette magie qui flottait entre eux, de cette promesse d'aventure et de découverte. La chaleur du soleil de midi enveloppait la clairière où Vanessa et Tycho s'étaient arrêtés. L'air était chargé d'une énergie palpable, presque électrique, qui faisait vibrer leur peau. Ils se tenaient là, près d'un vieux pommier, les feuilles bruissant doucement au gré du vent. Tycho la regardait intensément, et elle sentit son cœur s'emballer sous ce regard. Elle lui rendit son regard, un sourire complice se dessinant sur ses lèvres. « C'est incroyable ici, n'est-ce pas ?» murmura-t-elle, sa voix à peine audible, comme si elle craignait de briser la magie de l'instant. « Oui, c'est magnifique, » répondit Tycho, s'approchant un peu plus d'elle. « Mais je pense que c'est encore plus beau quand on est ensemble. » Leurs visages se rapprochèrent lentement, et Vanessa sentit une chaleur douce envahir son corps.
C'était un moment suspendu dans le temps, où tout semblait possible. Elle savait qu'elle devait faire attention, mais l'attraction entre eux était trop forte. Tycho se pencha légèrement, et leurs lèvres se rencontrèrent dans un baiser doux au départ, mais qui devint rapidement plus passionné. Ses mains se posèrent sur la taille de Vanessa, tandis que les siennes s'entremêlaient dans les cheveux de Tycho. Le baiser s'intensifia, et Vanessa se sentit emportée par une vague de désir. Elle savait que c'était peut-être imprudent, mais à cet instant, tout ce qui comptait était cette connexion. Tycho s'interrompit un instant, ses yeux plongés dans les siens, et murmura d'une voix rauque, « Vanessa, je veux goûter à tout ça. » Sans réfléchir, elle acquiesça, un sourire radieux illuminant son visage. Les bruits de la nature les entouraient, le chant des oiseaux et le doux meuglement d'une vache d'une ferme voisine se mêlant à leur élan. Ces sons semblaient étouffer les soupirs qui s'échappaient de ses lèvres, comme si le monde extérieur avait disparu, ne laissant que cette bulle de bonheur entre eux. Le temps s'écoulait sans qu'elle s'en rende compte. Elle se laissa aller à l'instant, savourant chaque seconde, chaque frisson. Elle se retourna brièvement, un éclat de joie dans les yeux, réalisant à quel point elle se sentait vivante, loin des préoccupations de la ville. C'était comme si la nature elle-même avait conspiré pour les rassembler ici, dans cette clairière, où tout semblait possible. Alors qu'ils se séparaient légèrement, Vanessa pouvait sentir son cœur battre à tout rompre. Elle savait que ce moment marquait un tournant, une promesse d'aventure et de découverte à venir. Les regards échangés, chargés de désir et d'anticipation, laissaient présager que leur histoire ne faisait que commencer. La pluie commença à tomber doucement, d'abord comme une légère bruine, puis elle se transforma en une averse torrentielle. Vanessa et Tycho, encore sous le charme de leur étreinte, échangèrent un regard complice avant de se précipiter à l'abri. Ils se mirent à courir, riant aux éclats, leurs éclats de voix se mêlant au bruit des gouttes qui tambourinaient sur le sol. « On dirait qu'on est dans un film romantique », s'exclama Tycho, essuyant une goutte d'eau qui glissait le long de son front. Vanessa ne put s'empêcher de sourire, son cœur battant la chamade. Elle se sentait vivante, libre, loin des contraintes habituelles de la ville. Une fois à l'intérieur du petit chalet, ils prirent un moment pour reprendre leur souffle. L'odeur du bois humide et de la terre mouillée flottait dans l'air. Tycho se tourna vers elle, son regard pétillant d'excitation. « Tu veux un verre ?» demanda-t-il en se dirigeant vers la cuisine. « Pourquoi pas ?» répondit-elle, se sentant un peu audacieuse. Elle savait que Léo, leur ami, n'appréciait pas que Tycho partage des boissons, mais ce soir-là, elle avait envie de profiter de chaque instant. Tycho lui tendit une canette de soda, et elle accepta avec un sourire. Ils s'installèrent sur le canapé, leur corps encore humide de la pluie. La conversation s'engagea facilement, comme si rien d'autre n'existait en dehors de leur petite bulle. « Tu sais, je n'aurais jamais imaginé vivre quelque chose comme ça », confia Vanessa, son regard se perdant dans celui de Tycho. « C'est comme un rêve. »« Oui, un rêve dont je ne veux pas me réveiller », répondit Tycho, ses yeux s'illuminant d'une lueur malicieuse. Le temps passa sans qu'ils ne s'en rendent compte, et bientôt, ils réalisèrent qu'ils avaient disparu pendant presque 2 heures. Vanessa se leva brusquement, réalisant qu'ils devaient retourner au groupe. Elle se précipita pour se changer, essayant de remettre de l'ordre dans ses cheveux ébouriffés. « Vite, on doit y aller », dit-elle, un mélange d'excitation et de nervosité dans la voix. Ils sortirent du chalet, et la pluie avait cessé, laissant derrière elle une odeur fraîche et terreuse. En marchant vers le groupe, Vanessa sentit son cœur s'accélérer. Elle savait que Léo, toujours observateur, allait remarquer leur absence prolongée. À leur arrivée, Léo les attendait, les bras croisés, un sourcil levé. « Où étiez-vous pendant tout ce temps ?» demanda-t-il, un sourire en coin sur le visage. Vanessa se figea un instant, cherchant une excuse. « Oh, tu ne vas pas le croire », commença-t-elle avec une voix douce, « nous étions en train de chercher un veau qui s'était perdu. »
Léo éclata de rire, mais elle pouvait voir qu'il n'était pas totalement convaincu. Un veau, hein, dit-il, un sourire malicieux sur les lèvres. Tycho, de l'autre côté, essayait de garder son sérieux, mais une lueur d'amusement brillait dans ses yeux. Oui, un veau. C'est une longue histoire, ajouta-t-il, se joignant à la plaisanterie. Vanessa se sentit soulagée, mais aussi un peu coupable. Elle savait qu'elle devait être prudente, mais l'adrénaline de l'instant lui donnait l'impression que tout était possible. Alors qu'il rejoignait le groupe, elle échangea un dernier regard avec Tycho, une promesse silencieuse de continuer à explorer cette connexion naissante. Leur rire résonnait dans l'air frais du soir, et pour un instant, tout semblait parfait. Tycho et Vanessa se tenaient à l'écart, le cœur battant à l'unisson. La tension de leur escapade dans la forêt était encore palpable, et l'adrénaline les faisait sourire. Ils avaient partagé un moment d'intimité, un secret qui les liait davantage. Mais maintenant, ils devaient faire face à la réalité de leur groupe d'amis. Vite, on doit y aller, s'exclama Vanessa, l'excitation mêlée à une pointe de nervosité dans sa voix. Ils sortirent du chalet, la pluie ayant cessé de tomber, laissant derrière elle une odeur fraîche et terreuse. En marchant vers le groupe, Vanessa sentit son cœur s'accélérer. Elle savait que Léo, toujours observateur, allait remarquer leur absence prolongée. Le groupe se réunit autour d'un feu de camp, les flammes dansant dans la nuit étoilée. Les histoires et les rires fusaient, créant une atmosphère chaleureuse et conviviale. Vanessa se sentait à la fois heureuse et nerveuse, consciente que son petit secret avec Tycho pourrait changer la dynamique du groupe. Alors, qui veut raconter une histoire, proposa Léo, en s'installant sur une bûche. Je peux en raconter une, s'exclama Bruno, un grand sourire sur le visage. Vous vous souvenez de la fois où on a essayé de camper près de la rivière et que la tente s'est effondrée sur nous? Les rires éclatèrent, et Vanessa se laissa emporter par l'ambiance. Elle se tourna vers Tycho, qui la regardait avec un sourire complice. Ils échangèrent un regard, et elle sentit une chaleur monter en elle. Et vous savez quoi, continua Bruno, on avait même un veau avec nous, mais il a disparu au milieu de la nuit. Vanessa éclata de rire, réalisant que le sujet du veau était devenu une blague récurrente. Elle se tourna vers Tycho, qui semblait également amusé. Peut-être qu'on devrait vraiment aller chercher un veau un de ces jours, plaisanta-t-elle. Ou peut-être qu'on devrait juste rester ici et profiter de la soirée, répondit Tycho, son regard s'accrochant au sien. Leurs rires se mêlaient à ceux du groupe, mais Vanessa savait qu'il y avait quelque chose de plus entre eux. Elle se sentait à la fois excitée et nerveuse à l'idée de ce qui pourrait se passer ensuite. Au fur et à mesure que la nuit avançait, les conversations devinrent plus profondes, et les rires plus doux. Léo, toujours le centre d'attention, commença à raconter une histoire sur ses aventures passées, captivant l'auditoire. Une fois, j'ai rencontré un veau qui avait décidé de s'échapper, dit-il en riant. Je l'ai poursuivi pendant des heures avant de réaliser qu'il était juste allé boire de l'eau près de la rivière. Vanessa échangea un regard complice avec Tycho, se remémorant leur propre aventure. Elle se sentait à la fois chanceuse et coupable, consciente que leur petit secret était un risque, mais aussi une source d'excitation. Alors que la nuit touchait à sa fin, Vanessa se leva pour aller chercher des marshmallows. Tycho la suivit, et ils se retrouvèrent à l'écart du groupe, à l'abri des regards. Tu sais, commença Tycho, son ton sérieux, je ne peux pas m'empêcher de penser à ce qui s'est passé tout à l'heure. Vanessa sentit son cœur s'emballer. Oui, moi aussi. C'était spécial. Il s'approcha un peu plus, et elle pouvait sentir la chaleur de son corps. Je ne veux pas que ça change quoi que ce soit entre nous, dit-il doucement. Moi non plus, répondit-elle, leurs yeux se rencontrant dans une intensité palpable. Ils restèrent là, à quelques centimètres l'un de l'autre, le monde autour d'eux s'évanouissant. Vanessa savait qu'elle devait faire un choix, mais pour l'instant, elle voulait juste profiter de ce moment. On devrait retourner au groupe,
murmura-t-elle finalement, bien qu'elle n'en avait pas vraiment envie. Oui, mais... Tycho hésita, puis ajouta avec un sourire malicieux, je parie que Léo ne croira jamais notre histoire de veau. Vanessa éclata de rire, et ils retournèrent ensemble vers le feu, leur cœur battant à l'unisson, conscients que leur lien avait changé à jamais. La soirée se termina dans une ambiance joyeuse, mais Vanessa ne pouvait s'empêcher de penser à la complexité de ses sentiments. Elle avait risqué une amitié de longue date pour quelques instants de connexion, mais elle savait que parfois, il fallait prendre des risques pour découvrir ce qui était vraiment important. Alors qu'ils se disaient au revoir, elle échangea un dernier regard avec Tycho, une promesse silencieuse de continuer à explorer cette nouvelle dynamique. Leurs chemins s'étaient croisés d'une manière inattendue, et elle était impatiente de voir où cela les mènerait. En marchant vers sa voiture, Vanessa se retourna une dernière fois, voyant Tycho rire avec les autres. Elle se sentait à la fois nerveuse et excitée, consciente que l'avenir était plein de possibilités. La moralité de son aventure était claire, la tentation pouvait être dangereuse, mais parfois, il valait la peine de prendre des risques pour vivre pleinement. Et alors qu'elle s'éloignait, elle savait que cette nuit resterait gravée dans sa mémoire, un tournant dans sa vie, une histoire qu'elle raconterait encore et encore. Le lendemain matin, le soleil se leva sur Paris, inondant la ville de lumière dorée. Vanessa se réveilla avec un léger sourire, les souvenirs de la nuit précédente dansant dans son esprit. Elle se leva, enfila une robe légère en coton bleu clair qui épousait délicatement sa silhouette, et se dirigea vers la cuisine pour préparer un café. L'arôme du café fraîchement préparé emplit l'air, et elle se laissa emporter par ses pensées. Elle se remémora les éclats de rire, les regards échangés avec Tycho, et la chaleur de son étreinte. Elle se demanda si elle devait l'appeler ou lui envoyer un message. Après tout, ils avaient partagé quelque chose de spécial, et elle ne voulait pas que cela s'arrête là. Elle prit son téléphone, hésita un instant, puis décida finalement d'envoyer un simple « Bonjour, comment vas-tu ?» Alors qu'elle attendait une réponse, elle se mit à contempler la scène depuis sa fenêtre. Les bateaux-mouches glissaient doucement sur l'eau, et les Parisiens commençaient leur journée. La ville semblait vibrer d'énergie, et elle se sentit soudain prête à embrasser cette nouvelle phase de sa vie. Son téléphone vibra, la faisant sursauter. C'était Tycho. « Bonjour. Je vais bien, merci. Et toi? Prête pour une nouvelle aventure ?» Un frisson d'excitation parcourut son corps. Elle répondit rapidement, « Oui, je suis prête. » « Que proposes-tu? Que dirais-tu d'un café au bord de la Seine cet après-midi? » « J'ai envie de discuter de notre histoire de veau, » répondit-il avec un clin d'œil virtuel. Vanessa ne put s'empêcher de sourire. « Ça sonne parfait. À quelle heure? Disons 15 heures? Je te retrouve près du pont des Arts. » Elle acquiesça, même si Tycho ne pouvait pas la voir. Le pont des Arts, avec ses cadenas d'amour et sa vue imprenable sur la ville, semblait être l'endroit idéal pour poursuivre leur conversation. Elle se mit à réfléchir à ce qu'elle porterait, désireuse de faire bonne impression tout en restant fidèle à elle-même. Elle choisit une blouse blanche légère, associée à un jean décontracté et des ballerines noires. Un collier délicat complétait son look, ajoutant une touche d'élégance sans en faire trop. Elle se regarda dans le miroir, satisfaite de son apparence, et sortit de chez elle, le cœur battant d'anticipation. Abonnez-vous à la chaîne de